আচলতে যিমানখিনি অসমীয়া ভাষী আৰু কাৰ্বিৰ মাজত এই আলোচনাটো সেইটোৱে যে আমি যিটো হৈছে হৈছে, ক'ৰবাত আমাৰ ভুল আছে, ক'ৰবাত অসমীয়া ভাষীসকলৰ ভুল আছে। নিজৰ মাজত সেই বহি পেলাই আজিলৈকে সেই একেটা চিন্তাধাৰা, একেটাই এই আলোচনা নোহোৱাৰ কাৰণে আচলতে আমি ক'ৰবাত এটা ডাঙৰ এটা বিভাজন হৈ আছে, এটা ভেদভাৱ হৈ আছে। সেইকাৰণে এই যিবোৰ ভুল হৈছে হৈছে, সেইটো আমি মানে শুধৰাব চেষ্টা কৰিব লাগিব। আৰু এই শুধৰাব চেষ্টা কৰাত আমি গোটেইখিনি আমি মনোভাৱখিনি আজি গোটেইখিনি এটা দুৱাৰখিনি খোলা হৈছে বা মনো গোটেইখিনি এটা হালকা হোৱা বুলি আমি দেখিছোঁ এই গোটেইখিনি ক্ষেত্ৰত। আৰু আগন্তুক দিনত আমি একেদৰে ঐক্য হৈ পেলাই, একত্ৰিত হৈ পেলাই আগুৱাই লৈ যাম, মাত মাতিম। উচ্ছেদৰ কথা নহওক কিয়, অৰ্থনৈতিক বা ৰাজনৈতিক বা সামাজিক ক্ষেত্ৰত নহওক কিয়, যিকোনো ক্ষেত্ৰত নহওক কিয়, আমি এক হৈ পেলাই মাত মাতিব গৈছোঁ। সেইটোৱে। আচ্ছা, 51 চনৰ পিছত অহা যিসকল ভূমিপুত্ৰ বা অসমীয়া ভূমিপুত্ৰ, তেওঁলোকৰ কাৰণে কিবা চন নিৰ্ধাৰণ কৰিছে নেকি? নাই, আচলতে অসমীয়া ভাষীসকলৰ কাৰণে আমি সেইটো যে অসমীয়া ভাষী মানে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰ। এইটো বিশেষকৈ অনা অসমীয়া বহিৰাগত লোকসকল যিসকল আছে, তে এওঁলোকৰ কথা আমি ক'ব নাযাওঁ। কিন্তু অসমীয়া ভাষী যিসকল আছে, অসমীয়া ভাষী মানে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰ, তাত কোনো এটা চনৰ নিৰ্ধাৰণ কথা তাত নাহে। অসমীয়া ভাষীসকলৰে যি অধিকাৰ প্ৰাপ্য কাৰ্বিসকলে পাব, সেই একেটা অধিকাৰ, একেটা প্ৰাপ্য অসমীয়া ভাষীসকলে পাব। সেইটো আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ সেই এটা, কি কয়, ধাৰণা, সেই এটা চিন্তাধাৰা, সেইটো আৰু ইয়াত মানে ইমানখিনি, সেইখিনিয়ে দিয়ক। ঠিক আছে, thank you. আজি মিটিংখনৰ বিষয়ে চমুকৈ কৈ দিলে হ'ল গোটেই বস্তু। কালি SSM। কি ক'ব আজিৰ মিটিঙৰ বিষয়ে? আজি এটা ঐতিহাসিক দিন হিচাপে আমি বিবেচিত কৰিছোঁ, যিহেতু আমি অসমীয়া ভাষী হিচাপে ইয়াত আছিলোঁ, কিন্তু আজি আমাৰ প্ৰথম আমি আলোচনাত এটা বাট মুকলি হৈছে আৰু সি সমগ্ৰ অসমলৈ এই বাৰ্তাটো যাওক বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ হিচাপে আমি একগোট হৈছোঁ আৰু সেই চিন্তাৰে যিটো জেনেৰেশ্যন আজি আগবাঢ়ি আহিছে কাৰ্বিসকলৰ, সেই কাৰ্বিসকলৰ আগবাঢ়ি অহা জেনেৰেশ্যনে আজি সেই সমস্যাটো, সেই সংশয়টো আজি নাশ কৰিছে। আৰু ইয়াৰ ক্ষেত্ৰৰ পৰাই আমি এই কাৰ্বিসকল আজি কাৰ্বি বুলি আমি নাৰাখি, আমি অসমীয়া ভাষিক বুলি নাৰাখি, একেটা মুঠতে আমি অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ আৰু আমি সকলোৱে একেটা সমস্যাত ভুগি আছোঁ। ইয়াৰ পৰা মুক্ত হ'বলৈ আমি একেলগে বাৰ বান্ধি থিয় দিম। এইখিনি হৈছে আজি এই আলোচনাৰ সিদ্ধান্ত। আৰু শেহতীয়াকৈ যিটো উচ্ছেদ চলোৱাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে সিদ্ধান্ত লৈছে, এই ক্ষেত্ৰত আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে কেৱল ই কাৰ্বিসকলৰ সুৰক্ষিতৰ কাৰণে নহয়, অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষিতৰ বাবে উচ্ছেদ কাৰ্যৰ সিদ্ধান্তটো মুঠতে সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব। ইয়াক ভেকোভাওনা কৰিব নোৱাৰিব আৰু যদি ভেকোভাওনা কৰে, তেতিয়াহ'লে সমগ্ৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকল কিন্তু বহি নাথাকিব। এই হ'ল আমাৰ স্পষ্ট, আমাৰ সদৌ কাৰ্বি আংলং যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ অসমীয়া ভাষিক হিচাপে আমি কৈছোঁ, কিন্তু আজিৰ পৰা সেই অসমীয়া যুৱ ভাষিক পৰিষদৰ এজন নেতা হিচাপে আমি ক'বলৈ নিবিচাৰোঁ। আমি সকলোৱে নেতা আৰু আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি আগবাঢ়ি যাম। এয়া আমাৰ সিদ্ধান্ত। জ্ঞানটো আপোনাৰ পৰা লাভ ষ্টেটমেণ্টহে যাব। Pini kachingvai abangke non bisar alam Karbi Anglong along prekjam akhei do. Halaso akhei angbong penai methang inglong aso lapen ladak indigenous state lapen ladak khilonjia pu itum halaso abangke kai arni itum kachingki kachethan kachethak halaso abang si do. Si non abangke kesung kesung rapet, kevir ta vir rapet, kepho chetong chetong rapet. Nangkacheplang abang akhei, ta itum dak la hemkom isi do rapet, lapu hemkom hemrai hem, idung rai atum an abangke itum kachingki kachethan kachingvai so arjap rapet ni, chesong rapet ni, cherai rapet ni, isi sarlang rapet ni, isi angtong isi ni, halaso abang pini an kachingki kachethan ave pusi. Pini ladak mane Karbi Anglong along la Assamese speaking. Assamese speaking mane alangtum chipupelo, pusi chipulo. Netum ke Assamese speaking mane chipupelo. Netum ke Karbi Anglong along inut a-inglong aso, mate netum ke Karbi Anglong along akhei pusi abangsi chipu pusi alang mane chehok ponlo. Lasi halaso pensi Karbi Karbi Anglong along abang angtan pen ke abang achik keche kebi aso atum nangcheplang, ladak elongle phelang, ejakong horang nangkithi lahai kadokave along abangke alanglitum pensi kali pulotangte kachesong abang arjapon thipji, paphrangpon thipji lapen netum kachesong konatma koson angdengsi kachesong ma kopisi keklem ma, laso kachesong keklem ma abangke dak pini alanglitum abang ta netum jongsi kengkam isi pune alangtum ta kengkam isi lo, ilitum jongsi ivi ibu pune alangtum ta avi abangke ibu pusi halaso abangsi pini alangtum ta lamklar abangke cheparai ponlo mane aphrang chethan chingki ponlo. Lapen ladak abang konane abangke alanglitum abang ta ahoklo. Konane abang ladak mane ke kedo barim vekvek atum ta ladak do. Kedo barim vekvek atum ta ladak abang alangtum abang kachingki kephlak, itum kanghon ponpe, kelang ponpe, kiru kethai abang lapu ili ateng abang ateng kali halaso aphan abangsi nane pen ke alangtum ning duk abang dokoklo pusi pulo si laso abang ta konane ke itum along ta kechokche dokoklo, konane ke hala alanglitum ahin ta kechokche dokoklo, konane ke alanglitum ahin ta non Assam angkangpi abang Karbi aphan ke ko-an ma ardi kipi nai abang pipedet to halaso pen konane ke aning Karbi atum ta aning ke-oi dokoklo, tame dak Karbi Anglong kedo alanglitum ajoine pen le ahok pede kali angtan state, main state along haladak kedobom Assamese akhei atum itum aphan kali kalang nangkelang nangpangkre apot abangsi pini ke netum ta chingtang nangkoklo pu abangsi alanglitum abang ta laso lamklar abang chipilo. Sonthotsi nelitum abang ta mainstream Assamese atum pini state along kedo Dispur along kang netum itum aphan nangkelang charide ajoinesi Karbi Anglong kedo Assamese speaking atum aphan ta pini ke konane konane ke Karbi atum ning ke-oi lapen ning duk dokok. Apotsi hala abang itum chipu nangnelo, chepakeng pon nang. Lapen pini pen abangke arjapon thippo pusi halaso abangsi pini lamrai dei kono. Kedamtang apor ta lapuson kachingki kachethan kachingvai avepin lang. Pini arni anta itum ke lapuson klemrapet nang isivet pen isi unity pu abangke avepin tame pini abangke alanglitum abangke ning arongpiklo pusi pulo, ning sampiklo, labangke isi phurkimo si manpo. Pini pen abangke Karbi akhei kesung ke netum akesunglo pusi alanglitum ahin pen ta lamrai abangke dengpon arjaprapet ko plan. Tangte la pini komat atum nangchetongdun ma lapen komat so, Ladak abangke itum komat asong lo, itum abang kopilo. Pi apot ma pulotangte itum dak Karbi atum abang ta, itum ke ladak prekjam asong men ladak dolo tame itum ke nelitum ahin pen ke asong ke kopilo, itum ke we represent here as a Karbi. So, alanglitum ahin pen abang ta, alanglitum prekjam asong do, বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনৰ পৰা আহিছে, কিন্তু সংগঠন হিচাপে নহয়, এজন খিলঞ্জীয়া, এজন অসমীয়া হিচাপে এওঁলোকে থিয় দিছে বা এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে। Halaso alam abang lapu. Tangte kevangji nang aphrang abang hai aphan mate Karbi Anglong alongle aphan kachedam pon nang mate kachesong pon nang along kami alanglitum kami nang arjap po. Alanglitum si kechengsi abang arjappo lapen non dak Volongkom Aji along ta jongsi tharle rorle pune dak Volongkom Aji along kedo suri ko-an ma Oxomiya bhakha mane Assamese speaking atum abang alanglitum si chesong tu thurjokji, alanglitum si kachesong abang tirkri pusi alanglitum ahin abangke chengponpo pu alam tame mentuni arni menda nelitum Karbi atum ta alangtum kachingki kachethan lapen kachingvai pon avedet. Netum akorte, netum ahem isi, netum pen sungrapraplo pu kamatha avedet pusi netum ta chesong thekthedetlo. Pusi pini nanglitum nangpateboklo, nangchingki nangchethan nangchingvailo, penap pen abangke kopi akesung abangke netum kekarjaplo pusi alangtum abang lamthe lamtar abang nangchipidun daklo. Niphai krethrok arni kachingvai ke alang chingvai ponpek poma. Oh, niphai krethrok, krethrok si alam abangke non amat ke athe la meeting main song ma date abangke har tu abangke roughly abang 17 pu alam sitame 17 abangke PM Modi abang jui tahai pu alam si pulo, lasi Prime Minister abang jui tahai pu asonthot si non abangke Prime Minister 17 program dokok. Ta non laso angbong si alanglitum ahin pen abangke puthot reschedule abangke 20 aphrang, 18 kalite 19 laso angbong si isi arni abang hot ponpo pusi alanglitum ahin pen abangke lamthe abang nangparai ponlo. Tame kedo abang dovekpo lapen. 16, 17 abangke postpone. 16, 17 abang non ateng pule PM Modi jongsi abang jui pule 17 he ahokpet ke. 17 jongsi PM Modi jongsi abang jui pule hala abangke postpone nangkokpo, laso aphi abangsi arnisi abangke paphit nangkokpo, laso aphisi kachingki than padoponpo lapen council pen cheparai det aphi lo pulote halaso aphisi kachingki kachethan kacheparai kachesong chunma chunche, pleng ma plengple, chesoi ma chesongse, arjap ma arjapje, halaso abangke pini rat ameipi abangsi paphitpo, dak rat ameipi alongsi kadokave alam ta daksi cheparaipo. Ajahak council pen lapen state government pen kachingki alam labang cheparai ponpo lapen anparta me ajahak Karbi angbong chepakeng nai dolang, kechokche kachejong nai athai dolang, kiri pon nai dolang, khei alamrai kemesen aphan kedeng pon nai dolang. Lasi halaso arni abang rat ameipi abangsi mo papo. La rat ameipi aphan ke non pen atok ano Karbi Anglong arat do-an Karbi pu atum aphan ke nangli dhorom klem abang noi, party klem abang noi, song klem abang noi, nangli kurusar noi, nangli lunsepo noi, duhui di, duhui jang, cheparjan abang pu, cheparjan abang pu, kadokave atum do-an ta chesik mek-et pen kedo aphansi choningri iklo. PGR VGR kachesong along nangkachesongdun apangthi BJP dunri. Kali, laso abangke ahokpet abangke, laso abangke ahokpet abangke nelitum dak PGR VGR nangchesongdun abangke, ladak ke BJP kedun puke dak kedunde. Thepi alam lake ko mane pherangke atum jongsi nai karchu kele dokok tahai, sitame dak hunger strike kedo pensi mane BJP dunjui pu kedunde. Lapen hunger strike kachesong alam hadak ke party alam ta ave. Hadak ke vangjamlo. Party atum ta vangretlo, Congress ta vangretlo, BJP ta vangretlo hadak ke. APHLC vangretlo. Do-an a-party, do-an asong pen hadak ke vangretlo. Si hadak ke party alam chephlak athai chejong athai ave. Tame la bang sirkep kedun si party lapen na jongsi, komane bangphu jongsi, bane bangphu jongsi pini kachesong nangcheklang-unlo ma party dun manghui alam avelo. Party bang dunlo ke. Dunlo. Apor te nangchesong le choklo. Apor te kachesong aklam along le choklo. Ladak le bang mane party dunjui jang mane la papa dun nang. Apor chechini te choklo. Apor chechini te choklo. Karbi arpu bang a-party ke neli ta ma komane dak chesong ra penap kaprek kaprek party dun tahai lo. Ta Karbi komatlo. Karbi kesung apor, Karbi karjap nai apor, Karbi arpu kedeng nai apor deng ne choklo jutvetlo ke ante. Ladak ke kopine kachethan re hala, halaso kamanghu, halaso simple pik alam ke ta laso bang manghu re nelitum bang. Party dunlo choklo. Bang ta kesung dokok tahai, sakuri aphan tahai, kam aphan tahai, contract aphan tahai, pini aphan tahai, hala ke bang ta isi angdeng dolo. Tame bang apor ahut bang ta nangchesong bomlo chorolo. Hala si kenang lapen kevangji lang apor jongsi lasi pulo ke ante, ante kedamtang la hunger strike kachesong ke ante. Mass joining dun phitphit ra bang ke nangchesong bang atum ta do. APHLC party meeting dunphit abang atum do, Congress meeting dunphit abang, party dun an do, party atum do-an abang atum ta do. Even BJP along keklem bom atum neli non party abang pupelo, hala dak dak kopane, kopupo ho. Chairman atum ta ajo jo kopane kevang pen ladak abang na kopine melang nangthan ma. Hala ke chairman pu ahin pen kali, inut Karbi pensi kevang. Lasi pini kedun atum ta bang jongsi bang mane dun ba apor bang de choklo hala helo, dak kemanghui alam helo. Padun. Party alam chejong nangnelo. Te kachesong abang, ko-ansi kechun ma kechunche ma, kachesong abang ko-an angdengsi kele ma lapen, Karbi Anglong atok atum ta nelitum aphan emehang nanglang ding chotri. Arpu chechini tu. Lapen arju tu. Halaso abangsi neli pu ongtung la helo jasemet ke.